into ongasoze uphinde uyifumane kumfazi womhlobo wakho ngumolo mhla wena wambona eB&B ephuma nendoda. Ndiyakuxelela nantsika, noba loo ndoda yakhe ingayi-find out uba ikhona into eyenziwa ngulo mfazi, nguwe kokungenzanga nje uyawathula wena wavala umlomo. Soze uphinde umva umolo wakhe tu. Ubuya kubona uthwala umlomo ube ngaka, nguye lo qumba kuqala. Kodwa usuke umetshwa yenye indoda. Kangawenza into wena, hayi. Kunjalo nje awuzumxela, hayi uzawuthi uthi cwa, kodwa sazela sakhe ukuthwala umlomo qha. Esuke kwenza ubuhule ke phofu. Hayi, akasukuqumbela. Hey! Bakhona kabanye kuthiwa emfondini, ndiyafuna ubuvala umlomo. Kutsho kwaba mfazi, ndiyafuna ubuvala umlomo kulaa nto uyibonile. Ufunani? Indoda hayi. Hayi xa ke indoda ibifuna ntoni, kubekho into ezimbini apha entloko kuyo, imali, ikuku. Zimbini ezinto. Phofu ke ngumntu kamhlobo wakhe ke lo. Ziyaringa. Ithi seyicinga imali, iphinde icinga ikuku, iphinde icinga imali, iphinde icinga ikuku. Hayi ke John Langa, okay becinga le nto angayaziyo. Yeyi!